Reaches the battlefield. Smash them! Request all troops deployed. 俺は Launch attack! 平等に Okay. 人を助ける。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかで堂々と生きている。 Request backup. 因果応報は前兆である。悪ではない。ここまでだな。何秒気を失ってた。 Maaf. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Unstable network. Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。 Ally has been slain. Ally has been slain. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源。やってやる。俺は強く Slain an enemy. そのためなら何だって。 We're behind the goal. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性、一丁前に息をしろ。 Gather up. 自分の良心に従って人を助ける。 Initiate retreat. An ally has slain the turtle. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Ult is ready. You have slain an enemy. 全部払えたか。やってやる。 Request backup. やってやる。悪人が嫌いだ。想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Initiate retreat. 法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Battle spell is ready. Request backup. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Request backup. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源だ。 An enemy has been slain. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。 An enemy has been slain. 失ってだ。 Killing spree. 払います。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Initiate retreat. 悪人が嫌い。更地みてえな想像力と感受性で Initiate retreat. 息をし合う。だな。 Launch attack. Request backup. 何秒気を失ってだ。 Initiate retreat. 不平等な現実のみが平等。 Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。 Your team destroyed an attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Initiate retreat. Launch attack. Ally has been an enemy has been slain. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. 悪人が嫌いだ。一丁前に息をしやがる。 Enemy. 辛酸、後悔、 Enemy 恥 has 辱。 slain the 人 turtle. 間の負の感情が呪いの源になる。 Initiate retreat. Initiate retreat. Initiate attack. Killing spree. 強くなる。払えたか。 Double kill. Shut down. Request backup. Launch attack. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性。 Launch attack. 一丁前に息をしやがる。 Understood. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は Watch out for flanking. 今もどこかでのうのうと生きている。 Wait for me. Initiate 払えたか。 Launch attack. 不平等な現実のみが平等だ。払えたか。自分の良心に従っって人を助ける。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Slain. Enemy double kill. Initiate retreat. Double kill. Initiate retreat. ここまでだな。 Gather up the Lord. Launch attack. Maaf. Gather up the Lord. The enemy has slain Lord. 何秒気を失ってた。俺の性別も知らず、恵なんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Attack. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一番の息をしやがる。 Request backup. 自分の良心に従って人を助ける。不平等なのみが平等に与えられている。 Initiate retreat. 強くなるんだ。そのためなら何だって。疲れた。 Initiate retreat. Under attack. 因果応報は全部悪人は法の下で初めて裁かれる。やってやる。やってやる。 Our turret is under attack. Sorry. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Request backup. Our turret is under attack. Initiate retreat. 何秒気を失ってた。 Initiate retreat. Launch attack. よくやった。 Initiate retreat. Request backup. 悪人が嫌いだ。ちみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Initiate retreat. Ally has been slain. 因果応報は全自動で、悪人は法の初めて裁かれる。 Initiate retreat. まで。不平等な現実のみが平等に与えられる。やがては。 Our turret is under attack. 辛酸、後悔、腹がす。 Turret has been destroyed. Watch out for flanking. Initiate 俺 retreat. は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Slain an enemy. Enemy has been slain. Shut down. Launch attack. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今どこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. 自分の良心に従って人を助ける。 Initiate request backup. Initiate destroy the turret. 不平等な現実のみが平等に Request backup. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力が厳しい。 Initiate retreat. Initiate retreat. Been slain. Enemy has been slain. Enemy. Launch backup. Initiate retreat. Enemy has been slain. Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat. 何秒気を失って。 Attack the Lord. Attack the Lord. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。 Launch attack. 悪人は法の下で初めて裁かれる。 Initiate retreat. 不平等な現実のみが平等。 Attack. Initiate retreat. Enemy has been slain. 疲れた。 Gather up the Lord. Killing spree. Request. Gather up the Lord. Launch attack. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. 別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかで。